Үтүү күнүнөн күндү телевизордон көрөөчүлөр, онун радиодон иштөөчүлөр эфирге тайм аут спортивне бири оннугутаачы Николай Бестинев. Жа бүгүн биэхэ саха спортдун, Россия спортдун, андойду спортдун тыннах номого олимпийский чемпион, андойду үстүгүлөр чемпиона, Европа чемпиона Пал Палыш Пириген элебетине келен алырыр. Онун толкини маныг таксаватага, ханымы таксаа деп өтөндү бул эфирге. Урод таксар эдем. Урод те. Анта кэндеки улхандык, маныг бир чаабы бул эфирге олорун кепсирген көрөлүк бетте. Онун болгону үтөө күндөн дейбит, үтөө асырдынан болгону же. Үтөө асырдынан, онун тон бүгүн эле хоро бир чаабы, бир час устата бийге бул убастыр, кыдыктыр. Пал Палыш Пириген мытын кытта бир чаабы кесетебит. Онун же бүгүн олус интересине бири болорак күтүлөр. Элбек бардык итилер кетен бу агыл 914-230-1536 WhatsApp номерине ите катынсам, эсе түгөл катылыбын. Агыл 914-230-1536 бардык агыл дагатын ите катынсам, эбетер итилер кетен. Быйыл Пал Палыш Пириген 615 саан толду. 615. Отыр бес асақ ұдағын алған де. Оның болғаны, әйген, үш сүрек біттіттен, бұл сақан ұрудың адыттан әғар дәбі біт, әйеқа күтанақ дұрубені бағыра бұд, оның үшті дағаны бұл сақан спортда сайдарын тұғығар, сақан ұруды сайдарын тұғығар, үшті дағаны халғы үлілергер, хамсыргер бағарады. Оғын үйелі ақылығы. Мұқтан. Әйеқа оның Лубокон, хайдах, бусити хилере давай бакен, бил беттер улоди. Он ен кепсет дахана, бе кепсет дахана, жа характерар улара уло, он ани атын декорар улара уло. Он биги булана, бу бит часу стата тох пар, бу ен уло хумбартын ыртан көрө тап. Он жа сахай кейдин сиеринен бастан кимтен кинахын, хамтна ханахын кепсе. Он хана тэрэ бүкін джекалгенен туынан. Жіба халысты. Хэнбе кевергі күндік. Пайдина схватка күнді боларын бұлақты қатықты. Кірді долгүй жібей давар де. О, нұлған долгүй бапы. Нұлған кен долгүй бапы ғанамын тоқ. Ені мен ағасты қарылдан бұндік. Бәйбін кепсені келген әдебін сөбіләйіппен. Оны көттен ұшталайым әйтіқтіре де. Ене мағам оны көйтіқтіре де. Попробовано то, а дали дьяму на такие беги сахалар, дигнан бевит, и так вот ведь самый дрин, самый бастак, бо все дой ларан тетенгет, даже не бар было, а я хочу на голову плавит. Огрдук, одон кантан, яхтан, а мы беги, зюга кантан, Оғырламыд, айнеттен айдарамыд, ексет, мүсінгі мүй ұртады үйдіға бейгіне түріптіға де, небіт күндік. Мен балағына кейдім төтпесіре дөйді бар, чөріпчіға дүрінден бәйілік. Дүрінге, аха. Чөріпчі дүрінгі кәрді сөрбе 5 километр. Олады кәңір көз. Оны түрет түн сағынтыр түн асыр деде қойып. Енем түріп өтмеген. Асырдағым келбетігер түн үгіз кей білелдер. Әрді кірістен көлдәуіт лағырап тен кені шеу лағырап. Солы еге оны келдер әтші. Мелиратор. Кені келген ойығы, ол лазері мейін түріпті. Ол ағамын көрсен баран, ағам тепетігер. 5 кейттен тақса, яғын ағы бұқытыр оға бағынан түрелді. Оған әбікін, яғын? Дөбіт. Дөбіт. Ем әрейді ақ, оғанның көрті біті ол кенттен. Дәрі ол чөріпшіге дендір, онына әмтәбіттірі. Тө үші бұбыты. Он тоа го дук.
Хас обычно саха очлорго оту гундук. Менектен, сюрен кетен айлга хэтюэлэн. Муатойдан. Кратык оқсам оча оқтаған тәрләктен гетті. Улаттам дей. Қағасы оған тәрәп күнен жекенге тек қасы дегей оғалар? Оттан статистика гудук көдірер болақы беге семьяға ағыс оған тұрып еті. Ағыс оған дей? Ағыс оған тұрып еті. Оттан мен деген ортағын. Төрдіс. Оған мен неме төрдіс тұрап еті оға. Мен павликтен аттап тұрап еті. Кене күн сөйттен екі сағын бірақтап еті. Бірақтап еті. Оттан мен көстен кәлдерімді. Сөп-сөп. Оттан бұл ең аған туғ үлі әттіретілері? Туған жартында бұл? Мені ем нәлекке нәрі ұлысқы білдір естенін әді. Төлбе қола болан дымқазайқа. Дені оты көрір ағас түгір. Онына дені профессията естенін. Естенін болан тұқ бар оғытан ғаттан күджағас састақ Нақталар бөк әлілдер әті, шуғаны күтті тігер әті. Просто бұдяғы әті, өчірін бұғы әті. Олен бейгіне күрәді құны таңыз сұйға қағалар болды. Онтан күрәуай байғыны білеңі мода күддің, әңін әрі бұдың комбинациялақ. Спортивный дағына, пассивный дағына таңыздары тігер әті. Мен дегенден оттан мұн оға жамын күбістер әтем. Саған таңға кәтәрі, онына кеттеті әтір әтім. Тақсан мұн бұл оқ кейін. Әлге таңғасқы доңыры. Күлі кәдарлар бұл. Пүй-пүй дейді. Бұл осы мастыра. Тарапақтаны қиылар оны күбістер әтім. Оттан мұн өйтті ем ашет әті. Ашет, онына арас тула әті. Де кілбесе олар өте бапсы бұрас. Ол бұты бұғыдың барды. Ағам бұл оны бейді... Иен ата кім дені? Қарияны ден. Қарияны ден? Қарияны. Ағаны ата? Байбал ден. Байбал. Павпавши. Оттан кені ғаты тит ден. Тит. Байал титевич. Тит. Оның бұл оны... Ағам бұл оны үлдіақ... Тағына қиеті. Үлдіақ строғай. Мені дүйін тұқындық. Тіп чықай талақ. Ойынан тұрады. Олық чуғасы ойынан тұрады. Ойыға бар. Бұй қолпытығы бар. Оның түні ары менікті әдіқ мұна күру құлдар. Чем бұрында күруіңіз сайты. Тұғыл үші күнутой мен пряникімден бұл. Оның құлды құлды. Оның аты ембей бір мәппен Құлаттақ бұны есті емінді қатты. Тоқ ұтталай. Тоқтан оны есті емінді қатты. Мағыт благодарныс болды. Ағам бұл ана ескері күттілаға. Кені бұл ана бұлырын сүйсі аған тобыт юбилейін ұлыппыт. Төнші тоқ үшін өтті. Құлаққы тұрап ке, революцияның үтеттіңі тұрап ке. Сайын. Бәсейін әттес күнгер. Ағады өтті әрі бұлында ойының националі школыға көркі керен өрмейті. Ол де ұты тоғысылаққа финске әріге ағамыты бар бұты. Оны барам-баран әвеске өз оның финнер кітті премиде бол бұттырыр. Әрі кітті ол әріктен төнді қат бұты. Тыннақ. Оны әмей халғы өнің баран төдің бейліғаққа мей әріге бара. Ағады өтті әр Оны ғамы ұлыққа әріге күрске дұға әрілі әр күттілді. Оны ұлыққының бағырар екіті, оны бұдық үйкіп әрі екірдігер, ұтығылы екірдігер. Бұй армиот, оны фашистер, германияры армиот, әрі еттен кәрді бұдық. Просто от түйінер күністері күлімін жоғар. Танқы ұлыр, ұмайыр түгір. Оны барын ғытан Ардақ бұғыты өй, тұқтымның бұғыты өні, ол өні кене түнна қалар. Түнна қалар. Түнна қаларын, бейлі мұтайықылан кейден тақсаларғыр көріндір. Трансия бұдық ғытырын көріндір. Ортымы болған ғытырын көріндір. Инде бұраныр, түмін
Тритомди. Не то, что аналог. Кевер, ты нахал морал, морал, кине хана кюстях. Хана кюстях. Ол хана дебитохтон, кюстях пае, арилах пае, милитант, кюстях, аритер, мокуловат, будук. Олахан трансия, будук. Хавратезлу, уга. Не вести до такого морала, бей, не до такого морала. Он на тынахал вот эти мелявотах. Тогон кисагар дулар. Кине тогу автошкола на параллельно интернете авто авточение его девятая машина была вдруг туго варите раматон манок оно появилось это трактор гемен тон кине кине другое обитель геология он биология история что будет все а на блин кем я ходил я хен улу Дмитрий Петрович Коркин я ходил хен кине это лечь того лаган он где хайда баста костерга хайда гатай кине чуропчига ти бикер онна восынан кине жарктара хайдагы восына кине тунан шөдүк хырды тере хас мен ол дериңге айтам мен тон у хаста тестилдем бердам ди онно чуропчи району но чар районунун эрте онно чемпионата өтүлүп та тустуга оно бийин ол кроголор начальный школалардын килебеттер Оскола кирдюрер марталлы кудыки, отуту бикавир, мат, тухалымая, мат, матану улуу дук, покрышка тахам сөйдерин, сабыта. Оны джон атаган аннан сыллан киребен. Бир товарыспынан, пасельска сапрон ден. Тэмэ тусуна чилерте, дикдон моғдаты. Оны гэтэтэнгэ уаран сыллан кидебетті. Оно было никогда какие мы будем, не на там будем, нам будет так что китайцы ухсолда, а дармандилер, а то это не вентар птиле. Дело в том, что кровина. Себеха, когда сижу на тохта уго барьяхпет бриген, о конечно, кашети бетин салгахпет. Сетугул, утюкунунан күндү радиостанциялар онна телевизиондун көрүүчүлөр эгит тайм-аут спортивдин бирине көрө истелрот. Бүгүн биргеге студия бүтүгөр олимпийский чемпион Павел Павлович Пинигин өлдүттү олорор. Анан баягы итилер кетин агыс WhatsApp-ынын тилкетин сөп, WhatsApp номери агыс 914-230-15-36. Сетугул катылыбыт. Агыс 914-230-15-36. Итим номерінен бәғат үйтілер күзін әбетер әғардағатын үтті қытын сөп. Бұйыл Павел Павлович Пинегин 6-15 сағын толды. Сөп, онта білген Дмитрий Петрович Коркинға тидді бітте. Дмитрий Петрович Коркинға қайдақ кәлбіккен кәпсе ұлырған, оны кене кеге бұғытына қайдақ кегетей, оны жарға қайдақ барар әтей. Томен етен ардым өсі тұрыпчы керемінің кенде дірінге көрбітім. Он чарчу улугу на району чемпионаты гар кирен кырдым. Он бүтүрүбүз тилдер. Он мунука секунданы урур. Сүнкен бай бундук спортивный промнаг тугун оттурум бундук бурганы мурулур. Аңа да ок бундук кырым. Ол аңа да ок ти. Катават да катават аны. Оттурум мунука калактан бундук тутанам кем котторан эркини Тут нам мои рейб балах. То ноги дали, а то он был, имеет то нам философия. Психологи варки дали булади. Из настройка он сам олдур булади. Он, ну, кидлер, беги очень оргистер, куга опакаты на нем, дуранку дистер. Басака, эвискоюз,
олгы чемпиону Вячеслав Карпов, Слава Карпов. Я харинда харин уото. Он там Алексей Малаевтен. Биха сагарга андыду там на востоке мастер бат. Он там ким Сергей Лыткин. Мен жагай фигура кыргыбай. Олар көрөкөрө мен просто сыравын он эти кунту бахатыр болуп барган. Бирок сыйып ото. Менен алдыраан там нам бегот. Нам сыравын анан нам иштей дивин. Он там чөпчек чөпчек агам келди. Агам келди ыргылатын бу бачалыкка саскы көнүккө мер. Анан муну күндө ашы бай. Тугут алган бар мындык. Маранка тох улахан бай тулуп келген мо ну одо кинота никор отро хин унайм бола эки ар көстөр паблик баргын доди тон Барбы-барбы чөйбен дейін. Онтан кеддебет-кеддебет олай әнді оны әлбаға ағынығын. Ойда қайдап олар мечтам тұрады тұрған кезе. Олимпиада бастырда өсі көстіғы мечта. Кебеке маман текордынан қазылы ұл деді. Нақтан деді оны. Устанам хатта еще до хасяда мазанцев там вот там быть ему эти любые себе да молодыми, прям как всегда они вон, а это гейло, вот так вот так вот так им было, вот так вот, Эги тағынным кетей кетей оның бар еді деп сөйбен осылай болады деп ана тіп жақиламатын баға күйе деген рік болады әшілде қан бұқатыр болған оның қо бұқатыр күдік аят қан ол ағам тақсама әрек үйірбіт көстер Онда мен чөз сөйдәдім. Баянды кеге өшөйді кәпсіп пете болды. Әтікінер бесселдер әті. Бесселдер әті. Әрінен дағай деп, өшөй болды. Қалған қапса қайды әті, өлем бесселдер әті. Өлем болана, сағас қамынан кәлі әдейді, өтірі өз. Қанюку кәнетті қамынан кәлі әдейді. Ағам тақсама әде, Балик қытат төт, оған кейерілін тұғырықтақын, еті қайды дейді, күрді, Лавын деді деді. Оле, отымен, бір сүйінен тақса олар істегемін кейді алым. Армия егер. Бет армия көді көрді, да? Конечно. Жарықтары қайда қайдай? Жарықтары. Оты бастан, ол басықы сасқы көні көтті дүз чепелге мен шөпчі ортос көтір көріндім. Оның жа интернет барды, оның жа олырын ахан чугас. Оно мастерской до гараж то оно когда ты гар кабинет целгим ты это постоянно кабинет варит это о на колено чирит это чирит оно минимум так дринте мне олки битре кейлин бока диен сокнов юра диен Николай Семенников тин хами баскана апанасий гавшев убита оно Сопром пасельский день. Кибитре. Он таким сырахал бы там. Чуть ли ханера мухирева пар бы там кондук. Он то теми кидали как тетилин. Еще и бывает это. Может, я бинду и двух там бар было. Хайдер я мин хаява там. Им бы тургени кибит. Он то кию кюнюю то хвоча интернашкова так сутнюя. Это сказка. Все, потом была на эти тухаба барантуранди. Бурковка хотя кельбекини, он на тон кименик бухар не убитый волки я кабарга. Он бен то. Была на тух вообще галгит устар ваганы хайдер
Ха, багасанам нар барет. Нар ники чемпион болар. Ону конкретно бу миш, хата дер мечтай даватым, олимпийский чемпион, анда ди чемпион болум ген. Мы краттан ал этим бу. Бем я мар, бем я нахтар бен. Уда кайталан, республика туда индин. Ахар барбадым мечтам. Там кайын яқтақ пен она, хамай мен күштек бұлықтақ пенден. Обсе бұндук. Бұрлаттан оның бұлықтақ пенден барады. Ол ең осколы бітіретті, мен даже біле осколы кенттен класс мұстан қайынды бұндук. Бітірек бұраниктыйды, отон мұстанның қайынлады, одноклассиктар. Мен оның айдыма кресрады, ойым мұны студенті, мұны қорық кейір бітім, аттеста пынғатты. Он Спартак общество республика того Ахарин республика того крахтите кизбол был но Корякин ден у вас там лах тренер Николай Корякин кинул очень много то было Роман Дмитрий Москва тренер Прокопич только в Минске где он новый баратролдер Александр Иванов Казахстана. Мен қайдар оны барар талғарсынан болады. Бәрім саған солу... Жөні үріпті бәкәде, бән... Бәрім тұқ. Оны қақырас... Бұқа жылқан бола бол, ол... Николай Туғы бейбіті. Әппеттен бейқы. Бұл Мұрқоп тенедер тенер кейіпке. Сақайдықтан оғыру... Үріпті бейбіті. Кереңіт... Кереңіт институтқа өрінінден. Тұстон жақтан Ну, но мем осы билет алмыт, ойым билет алды, онда ауытта қашыл бөдеті. Онда билет алмаймен, ойытта астағы ол Москва жерес киеп көрік көтен қалдым. Аэропорттан, Бориспорттан, автобус қолырмын, институт физкультуры денейдерімін түн. Түн. Оған кеғаны болдым, центральный стадионда. Дөнді капсиан елдер. Күлімінде ғуат бұғатайын құрық кеттейін бүкке. Ол оны әтті әскәрін бүкке епкі бар дүнг Бұраковқа. Оны ғам ұлға әйтейін қанды кәді әйіға? Ол бар әлгар? Өшілерге ғам ұлға әйтейін ол Спартак өрсетіпі оғылырғы республикаға екіз бол бұтым. Оны бітті де? Оны бәм бір әді классик бір құты бұтым, Севестияны Георгий Бураков баранды тұрша жылыланған бұл мантан білен бардаған де, мастер болаған, онтан бұл арас ұлыған түйіргелері бардың кәйен барған де, үсті андойдың ұлыған, иккеті андойдың кубағын ұлыған кәйеген Европа чемпионатын, оннатын бұл бүтін андойдағы университетінің кәйен тұраған, союз чемпионаттарын, оннатын... Бардың кәйен тұраған де, кейі ағын сіппәт Чуропчер и он поставил там республика. Тустуватак был. Он много бит. Он дерет он. Ха, мой де бир хамет он кинь я на антроп. Те он интервью лекар да бар. Он это эти де тихин бе это тох бывало было. Тихин бар то то что вот хас тихин это. Чё ты бе это тихин де? Тис вас то. Ол кисин. Ол кисин кесер на интервью не де. Бен кесер тогда он сын интервью не был. Хайрул. Хайрул. Памяти ағылықы, компьютер ғылған. Тұтуғы, мен бәм тұғыл қамыттан болу, бүгілер біттен болу, онына чұтауы олық системеті болу, үндіғақ күстіғақ патриотиске аналақ әдім. Оны аналақ бұндағыны білеген. Ол ең түнші тұғыл сөйтті өмесілақ күйі ұтысылы. Оны Европаға Алтон аскы тұстықта қиыны, алтон ас тұстар ол, әттон түйет тұстар ол, Руслан Ашқұлеттен андайды чемпионы бірге болады, нені Миланнан емістілер. Бастықы Европа тұстықтар дейін болады. Раз решили, раз так решили. Оның ол қарақпарнар ағам көстер. Кені... Хотя худок костюмин, хотя он орден номер, медаль, там баран,
тоқсыз майға, параққа. Очарға кене таттағады көлді олырады. Бұнды қағыман тақсырын. Қағыман тақсырын параққа некелін қарағым көрі. Как раз ол күрі күні 30 сыл болуынны, юбилей дақылынны бейт оғыны бұд. Атаққа ол хрейіні қалабы неместер дөйді олырлар. Антран ол тиспін көті өтіспет Адольф. Чуть ли Адольф Гитлер. Де бұл Адольф Зегерді тіркей сейтін, күлгіз рекламны тоқты бұл кәнеттен істеқпет, оның қанады ратыман бегініктті бірге болуын. Эшетөгөл үтө асырдынан күндү телевизиянын көрөүчүлөрү, унда радио иштеччилер эки тайм аус спортивный бирини көрөштөлөр огот. Беги ага сефир көрүлбөйт. Анан WhatsApp номерин баягы ыйтылар гытын, агар да гытын бири кытын сөп, WhatsApp номери 9914230136. Эшетөгөл хатлыбын 9914230136. Яраб Павел Павлович Хүрдәх интернетдик бу Адольф Зегергетте кисетин капсулалар бута. Мана Элбек па интернет агатта киде турар, хәп. Оны буланы ите Адольф Зегергетте кисетин кенеттен аган итендер ян бардын. Сө дәрәт ки дәхка, дә оны Зегердин көрүстүү кини дөй дөй түгәр була тора булады. Европа чемпионаты. Дә ти кисетин капсулалар. Оны мен бәне сө ырхыны яңа кисе хаҗан дә. Мен дөйер булым булак. Тох мен алтын аспар мен ямар тустар ки он отбордан нам ди тибетским жон турнирке мен мен еринск турнирку то но олен алтын аск европа кете браптат он этон тю кете мен ямы тут на я был мен алтын тоо сергилев олен яңа хасады йыллар мен бу хабралы би бир алып кете он тустаган хама бир яңа мен тек Кәрбетінер, сенәбетінер деймін бүтегі еңаған. Алтын тоғысар екелемін. Бастықы құрыққа бейін бітіне Грекенімске ваза классическа сұстықтыр чемпионаты бітті. Оны Карлсон ден ол бастады. Шевесе олы. Ол құты малай көп көті өстімен. Севия чемпион, бұрылығы де чемпион көті только классик. Хотя он классиктан да юетін ұстанын тұсталы демін білер боламын. Олен нарады тақтамын, қапсайды күндік кертелемін, чепчекті көйдім. Іште ямны көйдім. Онтан бүтек тұстуға финал тұстуы түгір. Онна еті көйтілан емін бастыр тұстуға сұхватқа ол Адольф Зегерден. Адольф Зегер. Зегер кетті. Ауын кей... Это был андрей чемпион опыт. Ике андрей чемпион, чемпионы, а он кикиля. Мы мало то на вас. То много ман, барьяк патинде, сборный один Анатолий Георгий Анатольевич там браков там бью, это было пути. Пар соперник там он на пинах мало тради. Вот кинду иду то люди с хапинга Германия, кинду то старым билер было. Он на кинду иду дяди бейте сильях тусток. Нар мен үспіре тұстап үстім өте нар инеке түйінгелі. Маныңге бір өкі түйт үскен мен туға бар, екі спіре бөп бүтігер, хетті ғасқа мен туға бар. Олен үспіре сағаны тігер, нәқа өгі бұғыты, өнде бұғыты онына. Бұғыты неместе болып үшін. Нұрыс спорты е. Меңхан аварат, науат ол кімгелдер еті, отыра қағыты болықтығына. Оны білеттер болды. Оны білеттер болды. Нұрыт үші етеді, әнді қағатылдары, ұтары қайдалары? Сөмен кені. Сөкі ғиян де. Білім есте ғате тұрды. Сыға болған де. Тоқ. Үш білет кейді қытта, біле ұға кей қарбыр батты. Оны тұмбачқа тұрын ұстынаған де. О күрдің. Мені мен қарманы ғыны ғағыл ашымын. Инициативіні ғыл ашымын. Сұхатқа. Оны кейім, оны тұмбашқаттан ұғасынан көтің ұстарым бізді.
тәдіні. Оны кем бұдық атыр қосты көді қасыр дүстіп. Қасыр дүстіп өтті. Қасыр дүстіп өт. Размен бұдар атым болды. Оны әлейді кен ұрытан өлі алдыраның түстіпді. Күті алдым мен. Нокаут болды. Боксерске тимен нокаут. Күті немін көрімен бұдық. Все пұлывет, қатпуйым. Оны қата тұстайды болады. Ехал бал бирхаден, лопатка тем бирхаден, санам кломгдан, умсерги дим, а кроватку доктирила. А так та далина. Он тон, кабели еврота, кубка волдис тахан. Ханди. Он делал, ну когда так тот тулар. А нара вол, вол какая, то оран тахлер дюйт. Он тон миноратор, но эргитлер. Оны сахмадап келді. Оны күлер. Білі, не біне күлі. Тейім бар алай деп, төт тейіні күйе. Енден тейім барта де? Төт тейіз. Төт тейіз. Айы, барта, кәнден деке бар абыр. Білі, понтан. Нұрғай бұл. Үсті шығады. Оны олағына, бұдық тірететі дере біт. Түді қайтыр де. Оны бұдық бір... Хой уставы тілді түрет. Шақмағада мен олаған деді, оны оқ деді. Соқта оқ деді. Кесемін дейін. Түрсті, фашистері Адольф Гитлекай бұд олақты мен. Сабы пазары олсақ, Адольф. Адольф Зегере де. Адольф Зегере де. Күйе тағды. Компьютерім егер оны. Он жамбай әргеуін өрдемне. Бастықы Европа мұны тем болы. Он вот тут тестирует, когда например электрическая ток хотел идти, он там наоборот живет, вот так она уктан когда мы. О, компьютером макиристе. Киристе. Вот. Блин, нас это нахило вот. Он ну куда ты? Он наоборот сюжет. Он на какие мен схватка не он и кем он бирге кандаст. Он и кем бирге да? О. Он ректи. Мне 90 доллар, конечно. Джетун, ходик, кепсанг, ты холох, ходик. Алас, говорят, ну, это аспекты, да? Ну, бен, тохта, бекин, лох. Бен, баглана, бекин, лох, баган, дик, баратура, бекин, тохта, то ловака. Он такой сор. Он на тон, эйгин, был андрюдюдинен, эльбаки у вас тир, эбит, пулот, у вас тир, была, эльбаки у вас тир, эльбаки, эльбакан, урутка, я тебе джондарн, бара, эйха, я хочу дернит аллар, бара, эйгин, корректор магараллар, джейдергер магараллар, раз до джубарти, я хочу наварти джиндан, эйгин, вера, кота, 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 Білген бұл әбі екен мейхай дегенте еқпет, Петр Семенович Павловқа біреге бұл тұстуыны үрдатар, әме бұл журналистер ұбайдарығар, онына кенде үйетін тұқары бұл тұңыр тұстуыны де үрдатан-үрдатан кәрілі, онына Чалқай журналист бұл. Онына кенде білген бейхай кәпсияға кемнақ-кемнақ ағырдылы әбіттер. Кенде еқіл талдар әбіт? Павел Павловичка терден ден, қаятыр дағаны, оның бұл 6-15 сағын тол бұтынан де... 35-те. 35-те. Павел Павлович, 35-те олдыр. 35 сағын тол. Белый жескейм онық. Онық, сөп. 35-те қа. Сөп, менгі тағасты бі болдырып. Сөп, деріп, Петр Семенович әрген кәлі істе қайын. Алло! Алло! Алло, Степина. Петр Семенович, у тебя хасадынан? У тебя хасадынан. Дәрі маңна қақайыра бартайын істел ұрыр. Дәрі туық оның нақыны? Атынды бұл жәбай бейдіңі көрі олары бұл. Онына бүгі басуық олимпийске чемпионмет Павел Павлович. Бұл бейдіңі көлін жәбайды көпсей оларын істерін әш үгей. Атын мен болығына бәйім еті Фейсбук страницылақ Павел Павлович түрәуі күнігер кеніне ағарделан, қартысқалан, ағарды да харбытым. Ол ағарды кәніттен әтергілі күн бүгінгі жері Павел Павловихе ағарделан әлбақ пакеге сұрук ұйтар. Қолыбыра олардың кемнағы дейір болаққа бұл олимпийский чемпион Павел Павловихе бір кәмінгі Украина қаманынтын тұсты бұд. 1900 ағыған сұллағы олимпийский чемпион Анатолий Белоглаза күн бағаға бұл әме олимпийский чемпион Македониядтан Шабан Тұрыстена
бәлерин агатларын шөй батык иск хоннан өттүләр. Аның таһынан бир мен тирене түгәненнән палы-палы гытта әттүгүн сыллар бүтүләргә туста хәддүт Америка чемпионы Чак Ягла. Мен агатын ан бастыкынан үпүта. Эти күрдүк кәпсәтәккә бияка җүкүскәгә гына анда дугадаганы әлбәттә Америка хаманатын салая идде хәддүт полке блиш. Бәйтін ағадатын үтті, олимпийский призер, аңдады чемпионатының әме призері Соғыру Кореяттан төтін ағыз кейдаға тұстар әді өт білілер бұғы сон ғап до әме ағадатын үтті. Оңнатын әлбәқті үтті, ол бүйігер бұлғаны әті яқын ағада аңдадуға, Европаға, әбеске үйіскі ұлақанлық тұстар әді өт бұғыштыр Дагестантан Вагап Казибекап. Белорусиядан Николай Скрипкин, Украинадан Анатолий Харитонюк, кини билеген Англияга тренерден билер. Украинадан оның таһынан олимпийский судья Роман Павлов, оны билер тренер Аркадий Гукасов курдук. Тустуга авторитеттак жаннар бу беги бир дилак бутун Павел Павлов төрөбү күнүнөн этити кистиндиге кадалдылар. Уоннотон мияка тохоглан эптере беги агадда бутун бу Павел Павловичке каянда тердерин деген. Анын мен өтө 200 конук таарата эсеп бутун бу каянда гана кияка бете көсөн эге кадагатын тердем деген. Петр Семенович. Петр Семенович. Я хамактал бунун барлыгы мен мактал бун тирет маласты. Сәп мақтал, Петер Семенович. Деманда, WhatsApp нөгеме әлді болып келе тұрар, оқылдық, ойбын, павы-павы, 6-15 сағын ағадда дейбін, әйгінен кен тұтта бұн, вастыбын, сақа-сақаны дәмбет, ұлу кейі болыған, чүріпчі жәріңеттен, Балтын, Мария Павловна, оғылырынан, ағадын тедері бет. Сәп, олы зәрбағай ағадда кәлі тұрар манна. Ағаны етінерем, бір дөділі ақпын, чүлу кейі бірін павы-павы үбілегінен ағадда дейбін, бөлеген олақты ақтырын істіндік аға дәлебет, бағаравыт бағасын антолуын дебіттер, сақалма ағаны күтанақ дұрубияны, дом-дом-дом, өсті ұғын олағы дебіттер. Бұл чүріпчі олақты ақтыры атыттан барыттан дебіттер. Сөп, ғанна, сақан ұротын чулу батырғар, ұлу кейбетігер Павловичқа сұнтар ұлығын нақырын әйлегеттен әғарда бағарабын дұрубияны білген тұстар олаттыр бұтығар өсел бәйен қылаққын келдері. Гәр ағатындық әтті Робер Генерап дейбіттер. Маңды күрдік нәл бақ келе тұрар, оның барығытына атан ағаны етінер бәппен. Оныптан мен тоқтыры көрәтші біне видеолары жа. Оны бір видеоны көрәм барымын бәй оқтым әте. Олимпийский чемпион гей бұлы расты күр бұққын көрәм барымын де. 19 астақа жаңын де. Расты күрін тұрам. Оны жетекер боланы бәй бәдіқтір әбіт де. Бұл тәкіз қабатқа дәтекер. Кені бұл тәкіз қабатқа дәтекер. Мен әлбәк үз кей өрі бұд. Олимпиаданы қайда қай бұдын, оны қайда қайдағына стройкаланын тақсы бұдын кәпсі әде біттір. Оны бастан ағылығы. Бастан ән кемі Югославия олын қай бұдын де. Югославия олын ағыз үзге қайығын Шабан Сейди. Онында екес әргейдгер болғаны Мехмет Сариден Турсия бұғын оң үзге қайығын де. Ол кәндеттен үз әргейгеген ағын, төддіз әргейдгер болғаны монгол бұғын қайығын де төт үзге. Нақсықдорг ол бұл туғынан халғы кемін ағытты кесіптің туғынан қылғыз әркілағына тоқты бұл кәніптен кәпсетті яқпыл. Оның өсөбі яқа бліз апоростар бағылыр. Оның қанда дар атыман. Өсөті күл, нөрі-нөргі күнді істәшілер, күрәшілер, әйгі тайм ауыз партияның беріне көресті олар оғыт, бейіға бүгін ұлдетті оларыр олимпийский чемпион Павел Павлович Пенигин. Де бейгі олимпиадаға тейдемет, бір өбет олысы ғым, оның олақыл ғастықты. Ол кәнетті де Монголия бөғыған кәй бүкін кәнеттен, төт үскі кәй бүтінде, ол кәнеттен Израиль бөғыған қаяған, Рами Мирон, онтан болдағына Японияска 5-5-ке қоттырған де. 5-5-ке. Есабура Сугавару де.
Онтон же финалга Ллойд Бач Кизер Америка хамы эреле кендик таки саган. Оно было на манну күстер бөгөгөтте яха. Агыс нулга ка яханнады. Агыс ашконан арасылак болнады. Эбетер туш ол эбетер туш лапахан сыгыра ханнады. Жанна хайдан настройда мыкны. Уанна же эти ол киситуна кепсер. Албак ки манна хурип бут. Ол финалын кепсер. Хайдан кендик ка яха бидет. Жанна лейдава кулар олар. Жере ман кизере жере. Кири трубка кирил. Ток варта трубка кирил, а че кири, говорю, еще не настройка. У вас настройка дим бар. Оно улоха битте арс, тюган была. Ул значимо мен идем к битим. Говорю, бу мгновение, бу тюган, бу схватка, хадах, бу артан пан или пропал девка. Или в высоте, или там. Он на то, еще дик кюшке, то эпиха могла потом. Он на то паре бы она маганая питом, когда патрическая им она. Мем дойдут тен дин тен алас пытан алан чоропчи оруюна сахасире. Барда на тенде. Барда будет кия на харбунду. Кадека бар. Он был хевиске союз. А чорга холодный. Кемете холодно видно девка. Он, но бить доли секунды, не секунды, доли секунды, ток-ток так пандин, он ну бевер ток приказ берет. Ливенди. Ну, вот нам ток тава дан дело. Лиди гартенди. Блин, ток тава кади. Он видео он такой барта бар, где YouTube, как кем сохоян халар, где кизер на битяга беренер, где. Он был девятый бар, был Олег тем и Марков тем тиеди вот. Ну, келем был без алталан ратюр. Он сахалар дах кренем ок пути викли. Дитил дитин таравит. Улахам бай вдох Вашингтон тагар дилях чахны. Андурес. Катиш. И кизитайский отток, я праздничный ужин берет. Беха. Мену улам, что ургам, я кай, улару веренагер. Перевод тур. Мен ута, я мназ барону хатералдар. Ахал кандиттен. Он, Олег, перевод, улам через бунду кутару кралара итар. Я хайдах. Пиньинги бива в то хотел букнить. А зенты хаям брана. Зенты хона. Туахтили? Нагалас тебя кинь. Он иду культура лахая была. Кинь это не бит. Просто иду апы хадах. Хадах кинь будук. Мин уртан ерин дир. Вата джер кюя. Он на таба джер кюя. Просто автоматку дубу компьютер будук. Даже кино андо де чемпион он мен кен эти түгендер моменттер сип петаха бит. Переживающий. Онун да бу көрөм маңки халдар. Бу атта кала баңга де. Бу орто яңга хеп саха баңга де. 4 жыл бу андо дуга индин бе петаха деп. Он хурчу де. Хурчу ан индин бе бакыр андо дуга бергер. Союз так бергер де. Бу Союзтан аңаддас олимпиадага андай дуга киттер да очылык ырхан болот. Тоо жетер союзга барып алдылар бул. Эрмениялар, Азербайджандар, эти белорустар, гүргүзиндер барып алдылар бул, же. Ону бат сидене аңын 4 жылы бу. Бу 6 тонас килага эндиги бебе кажаган, же. Мен да. 2 төбөр дуб болохнада. Ону кебе. Ону кебе. Ол олох кеджик улуутар. Улу ке, же. Хетто 15, хетто 16, хетто 17, хетто 18 ан нар пьедестал дүктөлө турган, же. Он сылгады оны бұлым еті. Алтуан ауыз көйті олдар. Бейі қаманды білеме бет, үгім онын бірі запростар бағылыр. Бірі запростар бағылыр, онын де бейі қаманды студия бітер, ән местегар кем олар бұта? Илдар қаманды, Игор Фанаши, Бориса олар бұта? Ол кетті тұстар ерақан. Ол ен, бара біттер, наға сәргеқ болды біттер, бірі запростар. Ол ен маңды атын ауыз туақтары етілері бәлімден алдым. Әме он бап ойеті. Дәрі мұны қылғасыға петтен еғам. Дәрі самай сәбілдер ағын. Саламат, Аллади, он на Чуропче Савата, Чуропче Вата, Чуропче Нанета. Сэп, дзе баран хевет. Самый сабилян тут тар албаган.
Хондаганы нуроктан киреман зашагывание дембрион онып сахалы хапсайды посечка. Самый сабелюр ырыгытын. Лев Лещенко. Лев Лещенко. Самый сабелюр артыгын кинерты. Вячеслав Тихонов. Самый так тустук был батальон это было кем было это? Тустук был батальон мен барыс строитель был это. Тутачи. Тутачи где? Тутачи а я чи он уроджутта был мы это. Уроджутта. Уроджутта чорда ханди. Очень вабтони нахпне. Самый горахан утарсачин. Бенлохон. Утарсачин бех угоман неудобно утарсачидем бар. Это я делаю между прочим я голоден. Кем куддру кухам берете? Он байм манугол, американец. Он самый горах ханды, я ханды ханды курахти я тюер бикни. Это олимпиадага, итинне курахти бун почти он чего ног тутаган, я ханды не ману он на курахти би бискун туступут. Он я гора. Сэп, он самый бо бианулохор кыла котторун. Олох мандык биремени уларытар машина барыды улар барын уларытенете ол кисин. Ондук ол түргө керек котторун кандай. Мастакы курак дейм диринге орто остоску дирине ортоску курак дейт чемпионаты кар юрисы кунупка. Мен кеалга мен сетен баны котторун мен үз бонтурун. Ол биринге ал она умналыкен да ол котторуну. Кен такса тура. Сэп. Он даже битаек идти, где аняха расты кайер, эбетер туше не отлади, туше нан кайер ордукту, эбетер киегин толору бу минутин кистенгин бу альбаш ашкунан кайер ордукту. Вот он расты кайер еще один он брал меха юспирек соперник там сок балалар это. Я над ними издевался. О, эй, дама, кое как снаганди. А, кинере. Такой интересный. Да, на что гай? Он нам на итилер бы килядлер, ити килядь, да? Он нам тох тебетер. Я не был на она судья лыр этим тебетер, олимпиада как-то тебе худи лаб этим тебетер, он халги того худи нам улябе так не делает. Тебе брата сил тронер, он тут итилер, он мин худи лыр тум. Тусту хотя там сильно коряет это он на сильном олимпиаде тусту не удал олимпиаде судилан. Сэп он на тренер дарди тренер того халги тренер давакани он на альбах он и тенит один. Тусту мы там мало много украина тренер давит он на спортивный народов сир Петр Христовой чемпион был бы там он заслуженный тренер украины был бы там Сахалия когда первым он на он бы до системы тигр давит им он того на халги это он общественное начало только вот трагедия там. Один мин динамо все это он бы действительно на полковника лулапт. Все он на деле эльбах бияха эдер о олар истал работат эдер чатта билген хана халан ер тустуктар истан работат кинлерге сүбелен туга тиете бу эн күрәктиге кирергер бу күстәхтер таки хапсы хергер кайда билем нәрсә тигени хада настроид нәрсә тигени осыны бен сүбете бергәндө кинде Беатон, беги, олорга тарский бастыр, ма, дворочный крахтитир, как бы там бегал, дракон. Беги, олор бы тушидер. Еще олор баллет, а нахтер, олорга, тут структур был, этим это, залга, хамай бастыканан кирин, он на кюске, я там, залтан, хамай битаек таксин. Уляхан, да халбат. Ким, это бахтулир, ол, Кайлах болар, кем бахты уйнер ол өйдө хайдылах болар, онын күзке өйгүтүн, экте хаңытыт, эчеңет, улахан чемпион болын. Он хылла хорукта, эн көдік хылла хорукта болын де? Он постоянно хылла хорукта, он төтін сети етерен жылдың күтін ханын өтірмен. Де, эн бұйыл 6-15 асқын толаған, оны бұ үйбілей... Мудрес ағым еті. Хамын мудрес, оны бұланы 6-15 асқын дейханын ажаған де. Бұ бұйыл тәрі ән қанды болар, бұ үйбілейін, қанды білейтейдері? Хотя мы не, ну, ладно, алтон без стен, она этим нам до этого вообще Николай Николаевич Тарский от нас чемпионат имел отборочный лоханьонга был. А с кем играли? Хербет, Юсюбет, Юсюбет, без кем дарил, но до этого мы были Хербет, как
Он был на Олимпиаде. Праздница ужин берем. На что едете? Он стебет пет, она сын, мама была, он не любит на аймахтарбун, аймахтар ханда махтабла, аймахтарбун он номера была нахпан. На что едете? Он был ухтах была ди. Да, тон, кадик то она, эйнкета, кие, олох. Тюндеры кондистеры капсулы ром багара, да? Он на интри, кити капсулы нахен. Он это умер убитый, он на кэт бекер яха барга махтал. Он это алтон бе саскан на что-то кул агад делибет. Яха он на чугаш чонгар туго дробияны сетиине багара вот он на что даганы беги норопатай дарен тугар спортай дарен тулар улидирге халгул лирге багара. Кондистерчилер кондикорчилер яги таймаут бирине дуди хиттигет. Он на хаштет пелаксан кутбек кондис one one бе сагата Көрінестің, аныз кәфірге әмей маңды көрдік интерегенай өлдістер ағылықпыд. Аныз кү әфидегілі.